Lamsogo bayapsong chwng tini haino hai nailainai Tripura government ni Fire Service Department ni kwtal recruitment notification. O recruitment notification ongkhorwi phaikha 28 April 2022 o. Oro notification sajakha, Article 309 India ni Constitution ni raida twi Government of Tripura ni Fire Servicemen under ni recruitment khlaijagwi phaikha. Hwnkhe chwng tolo details kaham khai saimalaina. Recruitment rule for the post of fireman. Fireman post ni bagwi recruitment rule khlaijakha schedule oro naidi. Name of post fireman talangjakha, number of post vacancy hwnkhe 1362 vacancy ongkhorwi phaikha, classification group C non gazetted, scale of pay phunukjakha level 6 jora of Tripura pay matrix 2018 ni onusare beton wngnai 20,700 ni simi 65,800 jora wngnai. Hwnkhe khe o jaga tei recruitment method hwnkhe khe 10% promotion tongnai, eligible group D ni bagwi employees jara department o chakri khai tongnai rokni bagwi direct recruitment. 2 number, 90% by direct recruitment wngnai abo. A number naidi physical measurement tei physical endurance test qualify ni bagwi wngnai. Aboni yagulo B number written test full mark tongnai 85 ni tei personal interview wngnai full mark 15 ni. Obo hai khe recruitment khaijakha selection. Age limit hwnkha khe 18 years ni simi 27 years ni bisingo wngna nangnai. Jara ST, SC borok 5 years relaxation tongo, borok hwnkhe o jaga 32 years porjonto o jaga application khai manai. Hwnkhe jara Home Guard and Civil Defence Volunteers borok hwnkhe 40 years rijakha boni oro. Educational qualification hwnkha khe madhyamik pass hwnkhe rimanai, hwnkhe jara ST, SC rok hwnkhe boni relaxation tongnai, borok hwnkhe o jaga 8 pass khaino apply khai manai. Minimum physical standard wngna nangnai, height chukmani 167 cms wngna nangnai, jara ST rok bagwi hwnkhe 5 cms relaxation tongnai. Chest hwnkhe 81 cms with 5 cms expansion. Eyesight hwnkhe 6/6 without glass. Hwnkhe o jaga o candidate rokni bagwi sahojakha, any physical deformities like flat feet, knock knee, color blindness, squint eye, wearing glass aids, jara chosma thumna nangnai rok borok hwnkhe wnglak ba yakungni jura rok hamya rok hwnkhe obo hai rok hwnkha khe wnglak hinwi o jaga sajakha. Desirable qualification naidi, 12 pass tei computer course certificate tei driving license, light motor vehicle, trained civil defence ba home guard volunteers. O desirable wngkha khe obo phunukjakha, phiya obo kwrwi phano o jaga application khai mano. Tei o jaga o knowledge Bengali ba Kokborok tongna nangnai hinwi sakha. Oro tola phunukjakha desirable qualification ni bagwi sajakha, total 15 mark ni interview wngnai, hwnkhe jara desirable qualification gwnang borokni bagwi 10 mark reserve muino tongnai hinwi sajakha. Direct recruitment naidi, abo to puila o sakha physical measurement tei physical endurance test qualify ni bagwi wngnai puila o, apre written test full mark 85 ni wngnai, apre personal interview full mark 15 ni wngnai, obo hai khe puila o wngnai. Hwnkhe event no naidi o jaga o 500 meter run ma khaisingnai, 500 meter fireman lift 60 kg ma bamsanai borok, fireman lift ma tisanai. Tei o jaga o high jump ma rwnai 3.5, 3.5 feet ma baharnai high jump. Push up 30 times continuously ma tongnai soro tinglai 30 second. Hwnkhe oro teisa sakao naidi particulars of desirable qualification bagwi teisa kaham khe sajakha, 12 pass ni 2 mark tongnai tei computer course khaijak certificate borokni bagwi 2 mark tongnai tei having valid driving license tongnai borokni bagwi 2 mark tei trained civil defence home guard volunteers borokni bagwi 2 mark tongnai tei having knowledge of Bengali ba Kokborok borokni bagwi 2 mark tongnai. Total desirable ni bagwi 10 mark ni mulyo tongnai jara o qualification gwnang rok. Phiya o jaga o madhyamik pass khaino o jaga application khai mano, desirable qualification kwrwi phano. Jara desirable qualification tongnai khe borokni tai 10 mark barnai aswk se o jaga o. Distribution mark phunukjakha, written examination total mark 85 ni wngnai, general knowledge and current affairs 65 mark ni haino MCQ pattern wngnai. Tei o jaga o English grammar tei vocabulary 15 mark ni tongnai MCQ pattern. Tei o jaga o Bengali ba Kokborok language ba Alternative English 5 mark ni tongnai, mark phunukjakha. Duration of examination ni bagwi 230 minute khlai rijaknai. Personal interview ni bagwi 15 mark tongnai full. Total hwnkhe 15 mark ni tongnai, jara desirable qualification gwnang khe borok wngkha khe 10 mark manai. Saichung saka phunukha norokno borokni obo hai khe mark rijaknai, je desirable qualification ni onusare borokni khe mark tongnai. Topic wise details breakup of mark phunukjakha naidi. General knowledge ni bagwi Tripura ni 10 mark ni hainai, tei India ni 7 mark ni, fire safety ni bagwi 5 mark ni tongnai, simple arithmetic 4 mark ni tongnai, game sport 4 mark ni tongnai. Current affair hwnkha khe Tripura ni 10 mark ni obo haino, India ni 7 mark, North East ni 5 mark ni tongnai, tei world ni 3 mark ni tongnai. Tei o jaga o aptitude test hwnkhe 10 mark ni tongnai. Hwnkhe bayapsong o phiyaba official notification obo kok hai khe recruitment rule, post talangnani bagwi fireman ni bagwi phiya online khaijaknai riyako, phiya bo talangjak sinai dakti no, official notification kok hai khe rule borokni direct recruitment khainani bagwi rule kogwi phaikha bo official notification. Hwnkhe norok jara khaina muchungnai rok norok naising tongdi, dakti no phainai je somoio official notification online khainani bagwi rio, ang norokno riwi rinai o notification. Abo hwnkhe direct fireman recruitment rule khainani bagwi direct obo post ongkhorwi phaikha, je borok press meet khlai saklaimani aboni hoite bo recruitment rule khainani bagwi recruitment notification kogwi phaikha. Hwnkhe talangjak sinai abo, hwnkhe norok tiyar tongdi, hwnkhe norok channel bai kwrwng tongdi, subscribe khaidi tei like khaidi, hwnkhe norokni notification phainani bagwi. Aswkno jotono hambai.